Assalamualaikum. Hai, saya Eliza. Hari ini Eliza nak terangkan tentang bab 2 tingkatan 5, sokongan dan gerak alih struktur rangka manusia. Sebelum kita bahas struktur rangka manusia, kita pergi kepada pengenalan terlebih dahulu. Pertama sekali, kita tengok jenis rangka terbagi kepada 3 jenis, yaitu rangka hidrostatik, rangka luar, dan rangka dalam. Rangka hidrostatik, Hydro berkaitan dengan air. So, maksudnya mereka menggunakan pendalir badan sebagai sokongan dalam badan, contohnya cacing tanah, obor-obor. Dan kalau kita tengok, bentuk badan hewan yang berangka hidrostatik nih boleh berubah. Ini disebabkan pengecutan dan pengenduran otot untuk bergerak. Kedua, rangka luar. Rangka luar ini merujuk kepada selaput luaran yang keras yang dibentuk oleh protein, kitin, garam kalsium. Contohnya serangga, ketam, siput, dan banyak lagi lah. Rangka luar ini juga mempunyai sendi atau engsel. Ini membolehkan rangka adalah fleksibel dan boleh dibengkokkan. Dan akhir sekali rangka dalam, contohnya kita lah, manusia, ikan, amfibia, burung. Rangka dalam merujuk kepada rangka dalaman yang tegar dan terdiri daripada tulang yang kuat dan rawan yang lembut. Seterusnya kita pergi ke struktur rangka manusia. Terdapat 206 tulang dalam rangka manusia. Untuk manusia dewasa lah. Struktur rangka manusia terbagi kepada 2 bahagian, rangka paksi dan rangka appendage. Kita tengok rangka paksi. Rangka paksi ni kalau kita mau senang ingat, kita tengok nama pun rangka paksi. Maksudnya dia berada seolah-olah di tengah lah. Kita tengok ada tengkorak, tulang rusuk dan sternum dan terus vertebra. Di tengkorak ada kranium, tulang muka, tulang rusuk ada 12 pasang, cervix ada 7, toraks 12, lumbar 5, sacrum 5 dan koksik 4. Seterusnya bagian kedua rangka appendage, ada lengkungan pektoral, tulang lengan, lengkungan pelvis, tulang kaki. Di lengkungan pektoral ni ada scapula, clavicle. Tulang lengan ada humerus, radius, ulna, carpus, metacarpus dan phalanx. Lengkungan pelvis ada ilium, pubis, ischium. Tulang kaki pula femur, tibia, fibula, tarsus, metatarsus dan phalanx. Dalam biologi ni kita memang tidak boleh elak dan lari dari menghafal, sebab semuanya fakta, terutama dalam bab ni lah. Kita masih hafal semua nama-nama tulang ni. Mungkin kita boleh keliru sebab nama-namanya hampir sama. Jadi, caranya untuk ingat, kita mesti pandai lukis ni. Saya tidak pandai melukis ya, tapi saya ada jumpa lukisan macam ni. Mudahlah. Kita boleh ikut. Saya ikut lukisan ni. Comel kan? Kita labelkan sama-sama. Mula dari atas. Ini tengkorak, kranium, ini soket telinga, soket mata, ada rahang, ini rahang atas, rahang bawah, gigi. Di sini vertebra, cervix. Scapula, clavicle. Ini sternum. Dan ini tulang rusuk. Kita tengok satu-satu. Tulang rusuk 1 hingga tulang rusuk ke-7 dia dipanggil sebagai tulang rusuk sebenar. Tulang rusuk 8 hingga ke-10 tulang rusuk palsu, dan tulang rusuk 11 hingga ke-12 adalah tulang rusuk terapung. Kita tengok tulang rusuk 1 hingga 7 ni dipanggil tulang rusuk sebenar sebab dia bercantum secara langsung dengan sternum. Manakala tulang rusuk 8 hingga 10 pula dia tidak bercantum secara langsung. Dia bercantum melalui tulang rusuk ke-7 baru bercantum dengan sternum. Tulang rusuk 11 dan 12 pula
tidak bercantum dengan sternum. Jadi dia dipanggil tulang rusuk terapung atau tulang rusuk bebas. Oke, seterusnya kita pergi ke rangka appendage yang lain. Lengkungan pectoral sudah, scapula, clavicle. Oke, tulang lengan. Saya sudah label awal-awal supaya cepat sikit. Tulang lengan, humerus, ulna, radius, carpus, metacarpus, phalanx. Tulang kaki pula, ini femur, fibula, tibia, tarsus, metatarsus, phalanx. Oke, cara supaya kita tidak keliru dengan humerus dan femur, kuncinya H for hand, humerus for hand. Jadi senang ingatlah, humerus untuk tangan, femur untuk kaki. Kemudian beza sini carpus, metacarpus, tarsus, metatarsus. Oke, ini pun kita tengok huruf depan, carpus K, tarsus T. Jadi dalam ABC K duluan. Jadi kita ikut, kita label pun dari atas. So carpus di atas, tarsus di bawah. Lengkungan pelvis pula nih. Ini lengkungan pelvis. Lengkungan pelvis, ini saya lukis. Oke, bagian sini ilium, ischium, pubis, symphysis pubis. Sini ada sacrum dan coccyx. Boleh tengok rupa sebenarnya dalam buku mana-mana buku teks kah, buku rujukan kah, sebab ni tak seberapa jelas. Alright, semua sudah label penuh. Oke, sekarang kita tengok tunas vertebra. Oke, nomor 1 hingga 5 dari atas sampai bawah. Oke, soalan macam ni famous dekat kata 1. Contoh soalannya, mungkin dia tanya mana satu vertebra cervix, mana satu vertebra lumbar. Kalau coccyx dengan sacrum paling senang kita mau kenal, tapi macam mana pula dengan cervix, thorax dan lumbar? Macam mana? Oke, cara kita mau susun atau kita mau kenal atau kita mau beza, tengok dia punya centrum. Oke, semua tiga ni ada centrum. Kita tengok size centrum. Cervix, size centrum paling kecil antara tiga ni, lumbar paling besar. Kenapa? Sebab centrum di cervix ni, tengok cervix, dia hanya menyokong tengkorak, manakala lumbar dia menyokong beban yang lebih berat daripada cervix. Jadi kalau kita mau susun, ini cervix, thorax dan lumbar. Ditengok dari size centrum. Oke, itu sahaja untuk hari ini. Semoga bermanfaat untuk adik-adik. Good luck SPM. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share dengan kawan-kawan supaya kita dapat manfaatkan bersama. Bye-bye.